Bapak, Bapak, ada itu orang datang ke rumah. Siapa do na? Nggak tahu aku siapa itu, Mak. Iya, siapa do na? Hah? Berapa orang? Dua orang orang itu, Pak. Dua orang? Siapa le itu ya? Kayak mana orangnya, Rona? Gemuk-gemuk dua-duanya. Gemuk-gemuk? Wah, Pak Ucok. Atau Ise ma nang tu dia ate, Pak Ucok? Agak curiga, wah. Mungkin na. Ima da, sarupa hita, Mak Ucok. Hah? Jadi nggak kau kenal kau orangnya itu, Rona? Hah? Nggak kenal kau? Nggak pernah kau jumpa menurutmu sama orang itu? Sepertinya orang yang semalam itu, yang waktu kita pergi ke rumahnya, yang kita pinjam uangnya 3 juta. Kayaknya itunya, Mak. Ate na, na lamar tunggu beng ne, nunga pas be boi didokkon. Dua halak kan, mo, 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 mo. Apa sedih, sinarena tapi jami beng ne. Masa ke biau? Anak putus, ah. Bahu nari manuru au, macam beng ne. Oh, kan malam gitu lain. Baru putus, ada shopping-shopping ni, belanja-belanja, makan bakso, manuru handphone na baru. Anak ulang rumah. Ah. Songon on ma i, gini aja, Rona, Rona. Rona. Bilang dulu sama orang yang dua itu, bilang, "Oh, Bu, nggak di sini mamaku, lagi pigi ke ladang. Bapak juga pigi kerja," bilang kayak gitu ya. Kayak mana bapak ini? Nggak mungkin aku bohong. Udah sana lah, Rona, bilang lah. Lagi di ladang mamaku, bapakku juga lagi kerja, bilang cepat nang, cepat. Ah, aku nggak mau berbohong. Pigilah kalian sana ke rumah. Udah pigilah, Rona, bilang lah kayak gitu. Biar kukasih kau nanti jajan ya. Pigilah, bilang kayak gitu ya. Nggak mau aku. Pokoknya aku kasih tahu orang mama di sini. Wah, Pak Ucok. Ndang olo si Rona mardia. Jadi kita mah. Martabuni ma hita kosong ni. Ale, unang rap hita martabuni. Jadi dia. Molo rap hita na martabuni. Itu rabot on, rabot sude, rabot sude. Olat sude, olat sude, wah, molo songon i. Songon i ma. Olo, pe ma molo rap hita non, itu seni rabot dua na. Iko songon i do. Alana kan yang beda-beda do taruh kerja kan. Olo, iko songon i do be do bolo. Beda masa di bereng anu. Songon i do be do bolo menghindari ro parutang tu jabu martunggu. Patuk masa ngaruan. Lah, sako, sako. Oke dah. Kenapa Bapak kok berangan-angan? Gak kenapa, Boru. Pengen marangan-angan aja, nyak. Gak pigi rupanya Bapak ke lapo tuak? Enggak, Boru. Lagi malas aku pigi ke lapo tuak. Bapak malas ke lapo tuak atau karena nggak ada uang Bapak? Ya, begitulah, Boru. Antara malas dan karena nggak ada uang sih. Tapi lebih tepatnya alasannya karena uang Bapak nggak ada, makanya Bapak nggak pigi ke lapo tuak. Eh, Bapak, Bapak mau bohong aja, Bapak. Bapak bilang malas ke lapo tuak, padahal kadang nggak ada uang Bapak. Berapa rupanya Bapak perlunya? Ya, nggak banyak-banyak sih, Boru. Kenapa rupanya? Hah? Mau kau minta uang sama Mamak, biar kau kasih nanti sama Bapak, biar bisa Bapak ke lapo tuak? Enggak, Pak, bukan mau minta sama Mamak. Jadi, kayak mananya hape? Kok kau tanya tadi Bapak, berapa rupanya perlunya? Ini ada uangku. Yo. Cukup 10, Pak. Banyak kali uangmu, Boru. Dari mana uangmu itu? Aduh, kalau 10, mana cukup itu untuk minum tuak? Kalau 30 cukup, Pak. Ah, 30 pun mana cukup itu, Boru, ah. Jadi berapa, Pak? Cukup 100? Oh, kalau 100 cukup itu, Boru. Cukup kali itu. Kalau segitu cukup, Boru. Sini, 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 sini. Pigi Bapak, pigi Bapak dulu ke lapo tuak ya, Boru, ya, ya, ya. Eh, bapakku ini. Karena nggak ada uangnya, makanya nggak pigi ke lapo tuak. Terpaksa aku yang ngasih. Jadi nggak ada nanti uang jajanku. Tapi nggak apa-apa lah. Yang penting bapakku nggak marsak. Bapak, jangan sampai mabuk ya. Eh, sadia, Pak Ucok? Eh, sisipangan do, Mak Ucok. Baru sisipangan do. Biasa, Mak, manur sigaret. Manur sigaret? Olo. Do, ma hula tu sipangan manur sigaret, adong do lapo ni tetangga. Ah, ndang pola masalah i, ah. Wah, boha ndang pola masalah i? Ndang pola masalah i, Mak Ucok. Ah, sahali. Sahali boha do masuk, Pak Ucok? Holan mangalap sabungkus sigaret do ia, ingkon laho mardalan tu sipanganon i. Hape adong do di tetangganta on sigaret songon i. Hebe ma ho. Diboto ho do, Mak Ucok. Hah? Molo dison di samping jabu on, partinggi-tinggi samping jabu on, seharga sigaret songon on disi. Hape molo disan mura do. Makana laho tuson mangalap, Mak Ucok. Arga songon dia? Eh, na huboto mura-mura do sigaret songon i dison. Eh, ndang sigaret songon on. Sude do arga-arga i so dibaen. Makana anggo ndang, anggo mura dison, Mak Ucok, anggo mura so. Ndang mungkin lapo laho tu sipanganon do mardalan mangalap on. Eh, tor songon dia ro argana dibaen dison sigaret songon i, Pak Ucok? Hah? Non, non, molo dison di samping jabu on kan. Oh, on ma ibaen ma dison 16.000 ma sabungkus. Oh, 16.000. Jadi molo sipanganon sadia ro dibaen? 15 satonga, Mak Ucok. Ina. Alai nangkin mura isan. Isan 16.000, isan 15,5. Memang tu sana laho mangalap. Jadi ari-arim dope mangalap husan. Waktu. Bege ma jo ma, Ucok. Boha? Beda 500 do memang. Alai holan molo huama manuhor 10 hali songon i nga sadia. Bayangkon ma jo. Mamora annon na samping on. Dia ulo. Ah, tabo dia pigi. Alani i annon gabe mamora annon imana. Ndang mora annon. Dege, Pak Ucok. Holan alani 500 perak. Laho tu sipangadoan mardalan mohop-mohop songon on. Ai diboto ho do. Molo manang mahua-hua ho marsogot, ro do ro parsipangadoan manolong ho. Eh? Tetanggami do ro manolong ho, Pak Ucok. Pantong ni saotik. Holan alani 500 perak. Dipadalan ho laho tu samohop-mohop. Inong, sampor ma. Io, goarna pe mura sipanganon ma, Ucok. Ba tusi ma ba laho mangalap sigaret. Inong, au dokkon songon i tu ho, Pak Ucok. Ai tor mamora ho ro dibaen si 500 perak i, ha? Husungkun ma jo ho. Piga hali na hudokkon tu ho. Manang mahua-mahua ho, tetanggam do ro parjolo tu ho. Nda tung keluargam manang na laho tu sana ho manuhor sigaret. Tor sadihan, tor boi halak i mangangkat tuson manolong ho. Tetanggami do. Oh, i do tutu ate. Oh, i do tutu ate. Holan alani i. Molo tu tetangganta i manuhor nang pe 500, kan nga boi na mambantu pasingkolahon anakkon na i piga hali songon i ate. Ba diboto ho do hape. Oh, i do hape ba. Ah, holan alani 500 tutu. Holan dihitung ari-ari niba, waktu niba laho tusi. Miak niba dope markareta. Nga do bisa si 500 saya, kan laho tusi pangan. Hape adong do si samping jabu niba memang hape. Emang agak ummarga saotik, holan 500. Ala nga adong ummarga i, 500 perak do, kecuali nangkin manang 5.000 bedana. Adong dope. Alai ndang songon i hamu, Ucok. Sada muse kan. Adong utangku si i, makana ndang laho tusi. Ia la marutang ho, laho tusan. Ia kes laho tusi, marutang ho laho tusi. Oh, tong jadi molo tusi adong na manuhor kes annon kan gabe dipotong utangki. Ba molo marutang tu imana, molo kes tu saduma laho i mantong. Utangki parpudi ma jo. Molo ndang utangmi jo bayar, ba muse na baru songon i. Terkenal laho tusi do. Marpikir ho ti. Nga do tutu ate. Alai kan ndang hona songon i, sai godang songon i ma, Ucok. Molo marutang tuson, molo adong hepengna tu saduma laho. Godang do songon i, i do na huti. Godang do hutu. Kan kira marisa bau. Ndang huroha au godang marisa. Tusi alap, marua ho tusi do. Tole ma, sahali nai ma, Ucok, mangadigam ma i. Alai ma bira molo tusi annon na gabe hitung godang utangki i, ba itu godang utangku si. Hape molo sangkap ndang boto i, ah. Udah, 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 ah, udah ma tu jabu, kina tatam. Tahe, Pak Ucok on. Memang toho do nian. Masuk akal do paket ni Pak Ucok on. Itu gokil do memang songon i. Di tetangga niba do parjualan na adong. Alai marutang laho tusi. Ia adong hepengna laho tusi sabulan do. Hape beda 500 perak do. On ma kadang ndang marpikir be hita. Sugari adong manang mahua iba. Nda tung ro parsipangadoan parjolo ro mangalumbe iba tu jabu niba. Tetangga niba i do. Alai holan alani beda 500 perak do. Tor laho ma hebang tu sadoi. Di tetangga ni pe, hape molo adong utangna disi, so na dibaen gabe marbunga i. Alai holan alani beda saotik i, ingkon laho. Oh, tahe.